Ua noj qab nyob zoo na tsoom phooj ywg, thiab hnub no los kuv los kuj li lawv hais uas tsis txhua sim neej thiab yom, ces kuv mus kuv zov me nyuam xwb, ces poj niam los kuj mus coj zog mus nthuav qos lawm na. Ces hnub no ho nyob tsev los yog tej ntawd, ho nej cov ua phooj ua ywg los yog cov ua ib tsoom saib sawv daws yom, uas nej saib nej muaj lub siab hlub no ces nej ho pab like los yog pab sub rau kuv yom. Txawm tias nej tsis pom kuv tshooj YouTube no los yog tej ntawd no thov tsis ua li cas thiab, tiam sis yog tias nej pom kuv tshooj YouTube no lawm no ces thov nej tseg rau ib qho sub los yog ib qho like rau kuv es kom kuv muaj lub siab los yog lub zog ua ntxiv lawm yav tom ntej. Hnub no ces kuj tsis txhua sim neej thiab ces kuv nplaig tej tom tag na, noj tsis tau mov li ces twb yuav noj mov kua dig thiab na hnub no. Txhais tau peb hnub no ntxaug ntxaug li lawm tsis zoo nraug lawm na. Peb nyob tej vaj tej tsev zoo li no xwb na, ua YouTube los tau ob peb lub hlis los tau ob lub hlis no lawm yom, ces kuj li lawv hais tsis tshua muaj tib neeg sub los yog tej ntawd thiab, kuj laj laj ua li yom. Plaub hau ntev ntev kawg nkaus li lawm. Thov nej ib tsoom niam tsoom txiv tsoom saib sawv daws los pab txhawb nqa kuv thiab los saib kuv tshooj YouTube no thiab. Kuv los kuj tsis pom qab ua nam li, yog tias nej cov saib nej tsis comment nram qab ces kuv tsis paub ua nam tuaj rau nej saib li yom, ces kuv tsis paub tias yuav ua li cas thiaj li haum nej siab los yog thiaj li zoo rau nej saib ua kev tso dag tso luag los yog kev lom zem nyob rau saum YouTube. Nej twb pom tias kuv ua YouTube tau ob peb hnub no, ob peb lub hlis no yom, ces kuv kuj ua tej nyuag mus thaij liaj thaij teb los yog ua kev lom zem los yog tej ntawd rau peb cov tub ntxhais hluas los yog tej ntawd saib xwb, ces kuv tsuas ua ua me ntsis li ntawd xwb yom. Ces kuv tsis paub ua thiab kuv tsuas mus noov ntses los yog tej ntawd na. Ces noov ntses ua dog dig cuab nas los yog tej ntawd rau sawv daws saib xwb. Kuj tsis tau txawj ua heev na. Ces yog tias leej twg xav saib li cas no ces ho comment nram qab kom kuv thiaj paub ua, ces kuv ua no ces kuv mam li xa tuaj rau sawv daws txhua leej txhua tus tau saib. Nplaig to tag xwb, de ncauj tej to tag no tsis tau mov li na, hnub no na, mob mob kawg nkaus li. Ces me nyuam los kuj pw tsaug zog thiab na, ces ho los sib tham li no thiab tsis tau mus liaj mus teb lawm ces kuj mus thaij tsis tau liaj teb los yog ua hauj lwm mus cuab nas cuab noog rau nej saib lawm. Kuj tsis tshua muaj tib neeg saib kuv tshooj YouTube thiab ces kuv kuj muaj ntsis nkees nkees ua li yom, ces nej thov cov saib los thov pab saib thiab cov sub rau kuv los thov pab sib zog sub rau kuv thiab kuv muaj lus zoo siab nej tsaug na. Saib tej tes no ces me me kawg nkaus li lawm na. Me me li no lawm na. Hnub no ces tsis mus dab tsi ces tsis mus ua hauj lwm ces kuj tsis muaj movie los yog tej ntawd tshiab los yog yees duab tshiab rau nej saib na, ces yees ntsis nyob vaj nyob tsev li no rau nej saib na. Saib kuv tus kheej kom zoo zoo li na, hais tias kuv zoo cas na. Zoo no xwb na. Zoo nraug kawg li. Tshuav tus kaus hniav tsis zoo nraug lawm xwb. Peb vaj tsev tej ko na, saib peb vaj tsev tej ko. Plaub ntev ntev lawm tsis khoom mus tom khw thiab koob taws txiav lawm na. Ces kuv tsuas yog tso peb los saib kuv yees duab me ntsis li no xwb ces thov ib tsoom niam txiv noj qab nyob zoo thiab thov kom sawv daws tsis txhob muaj mob muaj nkeeg no rau nej txhua leej txhua tus. Ib tsoom niam tsoom txiv los kuj ua lub siab ntev soj qab taug lw saib kuv tshooj YouTube no yuav mus li cas na. Nyob zoo txhua leej txhua tus na. Bye bye sawv daws na.